Yaꞈ nyi liꞈ mehˆ mvuhˇ hpeꞈ awˬ taˆ e te maˇ g'a law le. Hk'e kaꞈ teˇ g'aˇ le le k'a g'a tuˬ yoˬ. Laˇ huˍ po Yeˍsuˆ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ le. Awˬ nu teˇ maˬ k'awꞈ k'a chiˇ mvuh shaˍ le, te loˬ k'oˆ ve le, teˇ g'aˇ le le k'a g'a k'o hk'a geh k'a mehˍ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a geh k'a chiˇ mvuh le. Awˬ nu teˇ maˬ le, shu htaꞈ haꞈ puiˉ tuˬ k'oˆ ve teˇ geh k'awꞈ chiˇ mvuh le. Shaw mvuhˇ tiˉ laˇ leh, bon hkawˇ awˬ pon k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh sheˍ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha geh tcuhˉ k'ai leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ tehꞈ te k'ai tuˬ yoˬ le. Chi teˇ hkui chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ suhˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. สวัสดีครับ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve le ha lehˬ, hk'a chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ gaˬ la leh G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui caˇ laˇ ve maˇ awˬ moˍ yaˇ geh teˇ geh bon bon lawˬ la ve awˬ moˍ yaˇ maˇ k'oˆ, leh awˬ moˍ yaˇ maˇ heˆ ve maˇ k'oˆ, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'e ve awˬ yanˇ ceˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo gaˬ la ve law k'o hk'e leh teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ tuˬ awˬ pon caˇ leh maˇ bon yehˬ yehˬ miˉ hpaw taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ daꞈ tuˬ ve, ngaˬ hui chi hk'e miˬguiˬ hk'oˆ nyi nyi htaˇ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve pa taw, maꞈ hpehꞈ chehˇ ve le. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ teˇ hkui k'o teˇ hkui k'o teˇ moˍ, teˇ hkui k'o teˇ hkui k'o teˇ moˍ le, teˇ mvuhˇmiˬ nyiˇ mvuhˇmiˬ bawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ ve, maˇ peuˬ maˇ leh leh g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Maˇ hpehꞈ la maˇ hpehꞈ le, hpehꞈ la tuˬ ve pa taw leh hpehꞈ la ve yaꞈ hk'aˇ, g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo hkanˍ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon le, ponˬ g'a tuˬ awˬ pon bon g'a lawˬ daꞈ sheˍ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ naꞈ chehˇ gawˬ chehˇ ve g'a hkanˍ ve le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ gaˇ ve pa taw g'a naˬ ve maˇ k'oˆ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ, maˇ shaˍ tiꞈ leh g'a te naˬ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheh yuˬ ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon, dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ daꞈ tuˬ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ te lo k'o G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui chaw hk'a peu-eˬ tuˬ huˉ laˇ sheˍ le. Bon kuˬ hkawˇ teˇ tawn htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ le. G'aw peuˬ hk'awꞈ nawˉ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ k'ai tuˬ yoˬ leh, peuˬ leh k'aˇ ma leh naˍ baꞈ 234 maˬ htaꞈ peuˬ teh taˍ sheˍ le. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ ehˉ 2 awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Paw la geh sheˍ ve yaˇ ehˉ hk'a shuˍ shuˍ, paw la geh sheˍ ve yaˇ ehˉ hk'a shuˍ, co ha hpawˇ daꞈ jaˇ ve cuˉ g'uiˬ htaꞈ sheˉ leh-oˆ. Co ha hpawˇ ve cuˉ g'uiˬ htaꞈ nawˬ hui dawˬ ve pa taw, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui uiˍ la tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh law sheˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˇ yaˇ te piˇ loˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'aw lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ tawˇ biˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ tawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ ve ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ hk'a piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, heh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kaꞈ taˇ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ loˍ ve yoˬ. hkui chaw hk'a peu-eˬ bon lawˬ laˇ tuˬ ve, aˬ beˍ le suhˍ beuꞈ shuˍ shaꞈ chehˇ leh, naˬ gawˬ chehˇ ve chaw awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ yoˬ le. Teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ awˬ hk'aw lo bon lawˬ shaˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ, Awˬ pa nawˬ g'awˬ sheh haꞈ shaˉ la ve awˬ bon awˬ hawˉ lo ngaˬ hui teˇ geh nawˬ ve bon yehˬ teˇ shiˍ awˬ hawˉ lo g'a gaˬ la ve nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leuˉ leh Awˬ pa-oˬ, ngaˬ hui lawˬ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui cawˬ maˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ ceuˬ Awˬ pa-oˬ, mvuhˇmiˬ shuˍ shaꞈ leh hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, bawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa-oˬ, nawˬ daꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ tawˆ la tuˬ maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ga piˇ paˍ teˇ hpaˍ geh lo nawˬ awˬ g'aˇ shaˉ cuˇ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ hteh k'awꞈ lawˇ piˇ sheˍ. Leh Awˬ pa-oˬ, haiˬ ve maˇ k'oˆ, daꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ awˬ hawˉ lo kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ puiˉ tuˬ nawˬ Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve hk'a suh ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ peu leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ shiˍ leh na g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ ga piˇ maˍ piˇ sheˍ. Leh awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa-oˬ, nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ piˇ laˇ naꞈ laˇ chehˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leh naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon htawˇ kaꞈ dawˇ nawˇ leh lawˬ gaˇ ve yoˬ. G'a naˬ g'a gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ Awˬ pa-oˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, yawˇ hui g'a dawˬ g'a juˆ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh leh dawˬ puiˉ hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, Awˬ pa nawˬ te laˇ peuˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'aw lo htawˇ uˉ peunˍ g'awˬ sheh leh ga piˇ sheˍ. Vaiˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo, yonˍ ve awˬ hk'aw lo dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, na e la hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ, nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ga piˇ sheˍ. Yawˇ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ uˍ teˇ hpaˍ geh lo htawˇ, loˍ chehˇ ve cuˇ maˍ yiˍ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ nawˬ ha k'aˉ ve hk'aw k'awꞈ hteh k'awꞈ lawˇ piˇ sheˍ. Leuˉ leh Awˬ pa-oˬ, lawˬ hkawˇ ga sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ, leuˆ taˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ tawˆ la hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ, g'a leuˆ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ daꞈ ve chaw htaꞈ leuˆ hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ k'awꞈ hteh k'awꞈ lawˇ leh ga piˇ sheˍ. Leh awˬ bon jaˇ, yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ tuˬ ve nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ tuˬ ve nawˬ ve ceˇ caˬ saˍ laꞈ geh lo htawˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ uˉ peunˍ g'awˬ sheh leh ga piˇ sheˍ. Yawˇ g'a gu hehˇ taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh g'a maˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yaˇ g'a na ve chaw naˍ paw teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, naˍ paw hpaw leh nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ ce yuˬ dawˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Awˬ pa nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ hponˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui mehˆ shiˍ htaꞈ paw leh ga laˇ sheˍ. Leh ngaˬ hui ve ceˇ caˬ saˍ laꞈ geh lo htawˇ loˍ chehˇ ve nawˬ geh lo cawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ ha k'aˉ ve hk'aw hteh k'awꞈ lawˇ leh naꞈ leh ga piˇ sheˍ. Leh awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ Awˬ pa-oˬ, nawˬ uˉ peunˍ g'awˬ sheh haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo shuˍ shaꞈ hpehꞈ bawˬ dawˇ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ ga la tuˬ htawˇ kaꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh uˉ peunˍ leh g'awˬ sheh leh haꞈ shaˉ laˇ tuˬ leh teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo Awˬ pa nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ hponˇ hk'a biˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. A menˬ. Chi teˇ hkui hpu taˇ shaw laˇ tuˬ ve Caˇ laˇ e maˆ yaˇ nehˬ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hpu taˇ shaw chehˇ htaˇ, Caˇ laˇ e maˆ hkawˇ yeˬ awˬ moˍ hkawˇ yeˬ hk'a leh tcuh tuˬ yoˬ. teˇ nyi le le ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh, uˉ peunˍ laˇ, haꞈ shaˉ laˇ, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ, caˍ laˇ taw laˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le k'ai kuiˬ la kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui nawˬ haꞈ shaˉ laˇ leh, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve Awˬ pa-oˬ, Awˬ pa-oˬ, teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui ca caˇ g'aꞈ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve hpu teˇ hpaˍ nawˬ ga laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ ga la ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui taˇ tuˬ teˇ hpaˍ yuˬ laˇ leh, teˇ hkui nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo taˇ taˍ peuˬ ve Awˬ pa-oˬ, ngaˬ hui ve taˇ tuˬ htaꞈ Awˬ pa nawˬ haꞈ yuˬ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh laˇ tuˬ awˬ pon yehˇ laˇ tuˬ, Htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. K'a peuˬ lehˬ teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ suhˉ mvuh tuˬ ve 236 maˬ le, 236 maˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ tuˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ tuˬ ve awˬ pon Liꞈ hpu taw teˇ taw htaꞈ g'aw leh teˇ geh na yuˬ-a shaˍ le. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 2 maˬ ka naˆ ehˉ 6 te leh 7 ceh yoˬ le. Hk'e te leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ-oˆ. Hk'e te leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ hui haꞈ yuˬ peuˬ ve k'o, yawˇ awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ-oˆ. Yawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ g'euˆ awˬ geu g'a tcuhˉ nawꞈ taˍ leh, g'a uiˍ la yeˬ la chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ g'aˇ henˇ taˍ peuˬ hk'e, yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui yeˬ chaweh chehˇ taˍ leh, oˇ ve htaꞈ pa taw suhˉ mvuh ve teˇ ceuˬ g'aˇ hteꞈ te chehˇ-oˆ. Chi teˇ hkui saˍ laꞈ lonˉ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve bon haˉ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'awꞈ na tuˬ awˬ yanˇ hk'aw k'awꞈ g'a ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ yuˬ shehˍ yuˬ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ te yoˬ. Nawˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ ve miˬguiˬ chaw yaˇ, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ ve, venˇbaˆ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve yoˬ. Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ hk'a haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ peuˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ peuˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ yaw piˇ gaˇ ve nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ yaw laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ k'aˉ sheh yuˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 2 kaˇ naˉ 6 te leh 7 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ la nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ tehˬ Kawˇlawˇsehˇ venˇ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, chi teˇ hkui htaiˇ mvuhˇmiˬ aꞈ maˇ peuˬ daꞈ la ve heˆ le. Haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ a shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve leh, laꞈ hk'aˇ nyi ve, neˇ kaˆ ku aꞈ g'aˇ va ve, neˇ kaˆ ku aꞈ peu ve le. Oˉ k'oˍ pui ve, neˇ kaˆ ku hkawˇ na ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve chaw Kawˇlawˇsehˇ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ maˇ jaˇ chehˇ ve ce. Chi htaꞈ pa taw Kawˇlawˇsehˇ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ tuˬ awˬ pon Pawˇluꞈ liꞈ chi bvuhꞈ piˇ a ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi awˬ lawn lonˉ teˇ geh te leh dawˇ nyi gaˇ ve, Hkriꞈ hk'aw lo uiˍ la piˇ-oˆ. Maˇ heˆ kaꞈ Hkriꞈ hk'aw lo uiˍ la tuˬ, oˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh te leh dawˇ nyi gaˇ ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ca nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi feu feu taˇ k'ai sheˍ le. Ngaˬ huiˉ ma awˬ to a ceh kaꞈ nyi nyi sheˍ. Ngaˬ hui awˬ to chi kaꞈ ngaˬ huiˉ ma hk'aˇ ngaˬ huiˉ ma kaꞈ uiˍ taˆ la gaˇ ve k'oˆ ve, พัฒนา gaˇ ve, uiˍ leh awˬ hk'e leh uiˍ taˆ la gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ jaˇ uiˍ tawˆ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ le, awˬ to uiˍ la gaˇ ve k'oˆ ve chi mvuh taˆ la gaˇ ve naˉ le, awˬ hk'aˇ chi mvuh mvuh chehˇ oˇ awˬ shu ki la teꞈ paˍ hk'e le hpehꞈ gaˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ maˇ g'a le. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ceh piˇ laˇ, chi hk'e ceh hpehꞈ la ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'e leh G'uiˬsha piˇ laˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ cawˇ caˇ ve pa taw maˇ hpehꞈ la g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve naˉ. Uiˍ la gaˇ ve, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ, awˬ to ceh tiˉ maˇ heˆ, kanˉ te chehˇ ve kaꞈ, nawˬ ponˬ laˉ ve teˇ hk'awꞈ awˬ ceˬ ceh te chehˇ law k'o, พนักงาน ceh te chehˇ law k'o, laˬ ve teˇ hk'awꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ เจ้าหน้าที่ hpehꞈ tuˬ ve, hk'a dehꞈ oˇ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ hk'a dehꞈ cawˬ e tuˬ ve, oˇ hk'e le ve chaw heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve a shu kaꞈ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le le, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui muiˬ caˇ ve k'oˆ law k'o kaꞈ, ti mi te ve k'oˆ law k'o kaꞈ, a nyi hk'awꞈ 100 piˇ g'a k'o hk'e leh, ceh hk'awꞈ 110 laˇ, 150 laˇ mehˆ kaꞈ 200 piˇ la hk'e g'a gaˇ ve k'o, taˆ e gaˇ ve le chaw yaˇ chi, a ve nyi ma awˬ hk'aw naˉ. Leh awˬ hk'e leh ngaˬ hui cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ, liꞈ henˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui hu a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'uiˬ kaꞈ maˇ k'oˆ naˉ, teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ uiˍ la tcuh gaˇ ve, 100 pa kehˉ 100 pa peu ve awˬ ceuˬ, peu daꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la tcuh gaˇ ve, a suhˉ htaˇ k'o tawˇ maˇ yaw puiˉ chi teˇ pawˆ k'o neꞈ e awˬ k'o puiˉ law le, a pa awˬ k'o puiˉ a laˇ k'o nyi ma sha ve ha lehˬ ve, ngaˬ huiˉ ma ve yaˇ meh, ngaˬ hui ve yaˇ meh awˬ hk'e leh a, chi hk'e le ve kaꞈ shiˍ law k'oˆ ma, chi hk'e le kaꞈ k'oˆ g'a ve, chi hk'e kaꞈ te puiˉ a lo chaw mawˇ hk'e yoˬ k'oˆ k'o ha lehˬ ve le. Awˬ e chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi awˬ hk'e leh peˍ pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la laˇ k'o, teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ uiˍ la leh peˍ pa ve tawˆ la laˇ k'o, ngaˬ hui chi hk'e te ha lehˬ ve nyi ma sha ve. Leh liꞈ henˇ chehˇ ve law k'o kaꞈ, ngaˬ henˇ chehˇ ve awˬ htaiꞈ awˬ hk'ehꞈ awˬ taˇ oˇ ve chi taˆ e laˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, a nyi hk'awꞈ kaꞈ hk'aˬ hk'e henˇ k'o cehˬ hk'awꞈ kaꞈ oˇ hk'aw lo ceh teˇ g'aˇ k'awꞈ henˇ chehˇ ve k'oˆ ve law k'o, awˬ pa awˬ e chi nyi ma maˇ shaw mehˍ le. Chehˇ maˇ puiˉ puiˉ k'ai ve, yaˇ haꞈ deˇ ve, hk'aˬ hk'e te cawˇ kaꞈ te ve, hpeˆ dawˇ ve, hpeˆ le tehˆ le k'oˆ leh, oˇ hk'e le ve chi ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw cawˬ ve k'o, taˆ e tcuh gaˇ ve le, henˇ peuˬ tcuh gaˇ ve, henˇ peuˬ leh kanˉ cawˬ tcuh gaˇ ve, kanˉ cawˬ ve ceh kaꞈ mehˆ yehˬ k'a kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ cawˬ tcuh gaˇ ve, hk'a dehꞈ yeˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ tcuh gaˇ ve, g'a caˇ g'a dawˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ tcuh gaˇ ve, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw uiˍ taˆ la ve daꞈ la ve chi awˬ hk'e le, ngaˬ hui dawˇ law ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi hk'e le ve heuˆ gaˇ leh chi hk'e le ve cawˇ caˇ leh ngaˬ hui chaw yaˇ te chehˇ ve k'oˆ ve chi, ca k'oˆ daꞈ tuˬ maˇ loˍ, ca maˍ daꞈ tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ te ve ngaˬ nyi leh ngaˬ kaꞈ te, ngaˬ te ve nawˬ nyi leh nawˬ kaꞈ nyi leh te leh awˬ peuˬ awˬ leuˉ kaꞈ awˬ leuˉ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te k'ai ve awˬ ceuˬ hk'e le ve, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ leh, g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ, g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, a jaˇ, a lawꞈ lawꞈ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ mehˍ, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui ve co ha hpawˇ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi, teˇ ha pa kehˉ teˇ ha pa, teˇ hk'awꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ uiˍ la mawˇ la tuˬ ve mehˍ. Ngaˬ hui mehˍ a cawˇ caˇ law k'oˆ ve hk'e ceh hpehꞈ chehˇ k'o hk'e, shinˉ nyi kaꞈ k'o bon yehˬ k'ai, bon yehˬ k'ai peuˬ a k'aˉ hk'aw k'awꞈ la k'o, chi a shu yawˇ kanˉ yawˇ te chehˇ ve shinˉ nyi k'awꞈ gaˬ law le. Oˇ yaꞈ nyi mehˍ, oˇ maˇ dawˇ maˇ gaˇ shinˉ nyi gaˬ law le, vaiˇ caꞈ k'oˆ k'o, bon yehˬ k'ai, bon yehˬ k'ai k'awꞈ la k'o, aˉ hk'aw chehˇ hk'e ceh, nawˬ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e leh nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ henˇ chehˇ mehˍ, nehˉ hk'awꞈ k'awꞈ hk'e leh teˇ taˇ k'awꞈ taˆ e g'a tuˬ ve htaꞈ nawˬ mawˬ leh nawˬ shiˍ ve htaꞈ nawˬ cawˇ caˇ tcuh chehˇ ve hk'e le, nawˬ awˬ to nawˬ ngaˬ hui maˇ ve awˬ to mehˍ, cehˬ hk'awꞈ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e ceh hpehꞈ chehˇ ve, nehˉ hk'awꞈ k'o chi ve kehˉ teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ taˆ la tuˬ ve mehˍ. Ngaˬ hui mehˍ a kaꞈ a cawˇ caˇ leh maˇ taˆ la kaꞈ, teꞈ chiˉ maˇ k'ai a paˉ leh hk'e ceh te chehˇ leh, hk'e te chehˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ mehˍ, a lawꞈ lawꞈ ve le. G'a mawˬ chehˇ ve a lawꞈ lawꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e le ve ngaˬ hui nyi nyi haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ laiˉ pawˆ k'o chi le, chi suhˉ k'awꞈ k'oˆ a shaˍ. Aˬ htoꞈ ma te leh ceuˇ caˬ saˍ laꞈ ca te la ve le k'o, ngaˬ ca te la ve mehˆ, ngaˬ liꞈ hpu ve ceuˇ caˬ saˍ laꞈ maˇ te gaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Maˇ dawˇ cawˇ ceuˇ caˬ saˍ laꞈ te ve lehˬ lehˆ bon maˍ paˍ te gaˇ ve le. Teˇ shiˉ ve teˇ kaˬ teˇ ha pa ve teˇ kaˬ awˬ k'ai leh, liꞈ hpu maˍ piˇ ve, bon hkawˇ maˍ piˇ ve, oˇ hk'e le ve te gaˇ ve, cawˬ to oˇ hk'e le ve te gaˇ ve, tcuh ehˍ zuhˬ ehˍ chehˇ leh saˍ laꞈ te ve maˇ te gaˇ. Awˬ lawn k'o shu te chehˇ ve hk'aˬ hk'e ve mawˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, Hkeꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oꞈ e leh, bon kanˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Hkeꞈ hpawnˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw k'ai leh, kanˉ hto leh awˬ k'oˆ laˇ k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ, ngaˬ hui ceuˇ caˬ mehˍ hpehꞈ jaw muiˬ hk'e le hpehꞈ chehˇ-aw le. Hpehꞈ chehˇ ve hk'e le hpehꞈ chehˇ-a. Hk'e te k'oˆ ve k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ le, a nyi hk'awꞈ hk'aˬ hk'e k'o cehˬ hk'awꞈ kaꞈ oˇ hk'e ceh hpehꞈ chehˇ-a. Chi hk'e te te kanˉ hto k'o chi hk'e te k'oˆ ve k'o ma, chi hk'e te laˇ pa taw nyi ma k'awꞈ heuˆ la ve, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chaw maˇ uiˍ taˆ e k'awꞈ hk'e le yawˇ ce ve ceh tiˉ cawˬ ve mehˍ laˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ jaw muiˬ hk'e le ceh zuhˬ chi hk'e te chehˇ maˇ g'a le. Nawˬ a shaꞈ leh awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw co ha hpawˇ maˇ uiˍ la law k'o hk'e le, yawˇ ce ve yoˬ. Chi hk'e ceh tiˉ cawˬ ve. Hk'e law k'o hk'e leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi chi hk'e le uiˍ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ cawˇ caˇ leh, a yiˇ maˇ te law nyi ma maˇ cawˬ law. Hpehꞈ chehˇ ve hk'e le ceh ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ gaˇ ve chi awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve law. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ uiˍ la mvuh la tcuh gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve uiˍ la mvuh la tcuh gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ uiˍ la mvuh la ve htaꞈ g'a laˇ k'o hpehꞈ laˇ k'o, ngaˬ hui maˇ awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve kaꞈ nyi ma sha leh ha lehˬ ve hk'e le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui co ha hpawˇ lo G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la mvuh la laˇ law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha kaꞈ ha lehˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la g'a tuˬ, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw uiˍ la g'a tuˬ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve loˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ g'a hpehꞈ la sheˍ. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ awˬ suhˉ teˇ pawˆ paw ve chaw g'a hpehꞈ la sheˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, teˇ hkui teˇ hkui chi hk'e k'oˆ laˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te chehˇ ve nyi ma hk'aw shuˍ shaꞈ ve k'o hpehꞈ haˍ ve k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ hk'aˬ htaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ suhˉ paw ve, aˬ htoꞈ ma teˇ hk'aˬ htaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ teˇ k'o mawˬ, ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve le, aˬ ma te chi hk'e teˇ k'oˆ chehˇ ve le, na bawˬ jaˇ k'oˆ leh ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw chi hk'e cawˬ laˇ law k'o, hk'a dehꞈ aˉ hk'aw k'awꞈ k'oꞈ e leh hkui tcuhˉ tehˬ leh, G'uiˬsha geh bon hk'a dehꞈ k'awꞈ lawˬ nyi sheˍ mehˍ laˇ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma chi hk'e le ve hkawˇ htaꞈ kaˇ leh nyi ma shuˍ shaꞈ leh hpehꞈ bawˬ leh maˇ kaˇ gaˇ leh na bawˬ jaˇ dawˇ law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma chi awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ paw ve yoˬ laˇ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma chi awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ laˇ. Maˇ heˆ leh awˬ meh ceh Hkriꞈ yaˇ laˇ taˇ dawˇ yaꞈ. Bon yehˬ hk'aw loꞈ la leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. Hpu taˇ keu leh bon Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Bon lawˬ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve nyi ma awˬ hk'aw awˬ tehˬ awˬ na dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve maˇ heˆ law k'o hk'e leh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ceuˬ hpehꞈ maˇ g'a. Awˬ meh ceh hpehꞈ ve mehˍ laˇ. Chi pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e g'a kaˇ laˇ leh shuˍ shaꞈ a laˇ shuˍ shaꞈ a laˇ law k'o hk'e leh, hkui tcuhˉ tehˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'a dehꞈ bon lawˬ a nyi. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma meh awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo chehˇ-oˬ ve lehˬ, le, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve paw la htaˇ ve k'oˆ maˍ laˇ k'o, na sha jaˇ le. Awˬ pa awˬ e a loˬ, ngaˬ yaˇ chi ve teˇ g'aˇ paw htaˇ k'o chi hk'e k'ai, oˇ hk'e k'ai ve, chaw g'a g'euˆ k'ai, oˇ g'a g'euˆ k'ai, a naˉ chi hk'e g'a te awˬ lawn kaꞈ oˇ hk'e g'a te ve, ngaˬ yaˇ chi teˇ g'aˇ paw la htaˇ paw haˍ jaˇ ve law, chi htaꞈ pa taw leh yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ chi hk'e k'ai law k'oˆ law k'o, ngaˬ huiˉ ma awˬ lawn chi hk'e k'oˆ law k'o, ngaˬ huiˉ ma awˬ pa awˬ e chi teˇ pawˆ teˇ pawˆ k'oˆ laˇ kaꞈ, ngaˬ huiˉ ma chi ha lehˬ k'ai, ngaˬ chi ve htaˇ paw la htaˇ ve hk'e k'ai ve law le k'oˆ k'o, nyi ma sha ve le. Na bawˬ na kaˆ hk'aˬ htaˇ ngaˬ paw ve teˇ k'o chi hk'e maˇ k'oˆ mehˍ tcuhˉ tcaꞈ chaw yaˇ chaw le. Hk'e k'oˆ kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw chi maˇ heˆ mehˍ, nyi ma sha ve ha lehˬ ve mehˍ le. Nawˬ paw la htaˇ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ ve chaw, ngaˬ meh chi hk'e naˉ naˉ kaꞈ k'ai ve le k'oˆ le, ngaˬ huiˉ ma ha lehˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ nawˬ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la law k'o, awˬ suhˉ ve awˬ lawn, chaw awˬ suhˉ ve awˬ lawn k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, nyi ma awˬ hk'aw lo tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ laˇ leh tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ hpehꞈ leh, maˇ te chi hk'e teˇ k'oˆ leh na bawˬ jaˇ, a lo chaw kaꞈ maˇ na gaˇ k'oˆ laˇ law k'o, k'awꞈ e leh hkui tcuhˉ teh leh hk'a dehꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ a nyi. Nawˬ awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ peuˬ awˬ lawn k'o, awˬ suhˉ hpehꞈ ve awˬ lawn k'oˆ laˇ ve chaw, nyi ma awˬ hk'aw maˇ shoˍ shaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma awˬ hk'aw shoˍ shaꞈ ve awˬ suhˉ hpehꞈ ve awˬ lawn k'oˆ laˇ leh shoˍ shaꞈ chehˇ sheˍ law k'o lehˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ peuˬ laˇ k'oˆ ve chi ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e leh dawˇ nyi haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ. Nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve law k'o, jawˬ caˇ haꞈ maˇ heˆ mehˍ laˇ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh le, Yoˇhanˬ 1 ehˉ 12 awˬ hk'aw k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hk'a yuˬ leh hk'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ yaˇ hpehꞈ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve k'o, hk'e te pa taw leh, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve nawˬ ngaˬ huiˉ ma le Yeˍsuˆ ve awˬ meh haꞈ yuˬ leh haꞈ yuˬ law k'o, yonˍ ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ mehˍ laˇ. Haꞈ yuˬ law k'o, G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ jawˬ maˇ jawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e le, bon lawˬ leh Yeˍsuˆ haꞈ yuˬ a k'o, awˬ to kaꞈ chi cuˇ aˬ miˍ toꞈ ve hk'e le k'ai, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o venˇ ehˍ k'ai, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o paˍ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o teˇ ceuˬ ca k'ai ve cawˬ puiˉ a. G'uiˬsha haꞈ k'aˉ leh awˬ heˆ maˍ laˇ k'o cawˬ puiˉ a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha haꞈ k'aˉ leh awˬ heˆ maˇ maˍ laˇ kaꞈ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma chaw oˇ ngaˬ huiˉ ma k'o, chi cuˇ kaꞈ maˇ k'ai, ngaˬ huiˉ ma k'o teˇ ceuˬ awˬ heˆ kaꞈ maˇ mawˬ leh, chi pa taw ngaˬ meh G'uiˬsha yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ leh taˇ dawˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi teˇ hkui teˇ hkui nyi ma ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw chi hk'e ca keu la puiˉ ve. Shu Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve oˇ nyi a nyi, shu bon lawˬ laˇ ve a kaˇ laˇ, shu bon lawˬ shu shaˉ hkiˆ hkanˍ laˇ ve a kaˇ laˇ, shu bon lawˬ leh Yeˍsuˆ haꞈ yuˬ htaˇ k'o a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'ai oˇ hk'e k'ai k'oˆ ve, nawˬ teꞈ chiˉ naˉ maˇ k'ai maˬ, nawˬ lehˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ sheˍ k'oˆ laˇ leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi ngaˬ hui a chi hk'e ca te keu la puiˉ ve k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw le. Chi pa taw leh, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo laꞈ caˉ shu uˉ tcuhˍ hk'a dehꞈ hk'awˆ, htaˍ tuˬ nyi ma pui a htaˍ tuˬ hk'a dehꞈ veuꞈ k'oˆ ve, neˇ haiˬ maˇ heˆ ve dawˇ hk'aˇ chi keu laˇ ve ngaˬ huiˉ ma maˇ tcuhˆ tuˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ tuˬ ve hk'a dehꞈ veuꞈ hk'a dehꞈ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve chi k'oˆ chehˇ ve. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma leh awˬ tehˬ awˬ na hkui tcuhˉ teh leh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ law k'o, hk'aˬ hk'e chi hk'e awˬ heˆ cawˬ maˇ cawˬ ve awˬ yaꞈ piˇ. G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha chi yawˇ k'oˆ a ve yawˇ maˇ k'awꞈ pa mehˍ laˇ. Yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh haꞈ yuˬ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le yawˇ ve yaˇ hpehꞈ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ k'oˆ pa taw, nawˬ hk'aˬ hk'e jawˬ maˇ jawˬ kaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma chi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh, awˬ lawn chi hk'e le ve g'a kaˇ leh nyi ma shoˍ shaꞈ leh teˇ hkui teˇ hkui hpehꞈ haˍ leh hpehꞈ bawˬ leh maˇ kaˇ gaˇ nyi ma shoˍ shaꞈ jaˇ chi hk'e dawˇ chehˇ law k'o, hkui tcuhˉ teh leh bon hk'a dehꞈ lawˬ a nyi. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la g'a tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la g'a tuˬ, maˇ heˆ kaꞈ co ha hpawˇ lo uiˍ la g'a tuˬ chi awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ peuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw maˇ heˆ k'o hk'e leh awˬ suhˉ hpaw peuˬ ve chaw maˇ heˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw g'a hpehꞈ la ve. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ 5, 17 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, hk'e te leh chaw teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, yawˇ chaw awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la peuˬ. Nyi lo awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ k'oˆ ve. Ngaˬ huiˉ ma lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ awˬ lawn k'o hk'e leh ngaˬ hui peˬ pa ve chaw hpehꞈ la, peˬ pa ve chaw g'a-oˬ. Neˇ haiˬ ve awˬ ceˬ maˇ hpehꞈ-oˬ, neˇ haiˬ ve chaw maˇ hpehꞈ-oˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ la laˇ k'o, chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ sheˍ ve law k'o hk'e leh, co ha hpawˇ lo uiˍ la maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ sheˍ law k'o, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh uiˍ la maˇ g'a. Ka naˉ ehˉ 6 maˬ, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ ehˉ 6 maˬ awˬ hk'aw k'oˆ ve chi, nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve law k'o hk'e leh, nawˬ ngaˬ hui chi hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh teˇ geh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma lehˬ, uiˍ la g'a tuˬ ve, co ha hpawˇ lo uiˍ la g'a tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve uiˍ la g'a tuˬ ve chi awˬ hkuiˉ peuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ sheˍ ve awˬ suhˉ teˇ pawˆ ngaˬ hui g'a k'awꞈ paw la sheˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw chi hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ k'aw ji g'a hpehꞈ piˇ ve k'o, laˇ awˬ hkawˇ k'o le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ k'aw ji g'a hpehꞈ piˇ ve, shaˍ leuˉ leh nga nga k'awꞈ k'oˆ k'o hk'e leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ma leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ naˍ baꞈ teˇ g'a teh piˇ ve k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ k'aw ji k'oˆ ve aꞈ kehˉ naˍ baꞈ teˇ k'oˆ ve teˇ maˬ, na sha tuˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma leh Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ law k'o, Nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ naˍ baꞈ teˇ g'a teh ve mehˍ laˇ. Ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve, ngaˬ hui ha lehˬ ve, ngaˬ hui te gaˇ ve, ngaˬ hui maˇ te gaˇ ve, ngaˬ hui k'ai gaˇ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ naˍ baꞈ teˇ g'a teh ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ yoˬ k'oˆ ve law k'o, ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve, ngaˬ ha lehˬ ve, ngaˬ maˇ ha lehˬ ve k'oˆ ve chi teh leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ cawˇ ve ha lehˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ laˬ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ to maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ naˍ baꞈ teˇ teh ve chi pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ-oˬ ve chaw, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e le ve chaw g'a hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ e leh nyi a nyi. Ngaˬ hui ve awˬ to kaꞈ nyi a nyi leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve ngaˬ hui awˬ chawˇ paˆ teˇ geh chehˇ ve kaꞈ nyi a nyi. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve meh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ meh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ naˍ baꞈ teˇ teh-oˬ laˇ. Ngaˬ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ le. Nawˬ hui ma awˬ to shiˍ ve yoˬ. K'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ e leh dawˇ nyi a nyi. Ngaˬ hui ma a shaꞈ teꞈ laˬ ve, Hkriꞈ yaˇ te laˬ ve chi maw maw awˬ hk'aw, nawˬ ngaˬ hui ma ve Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ chehˇ ve le. Hpaˍ yeuˬ kaꞈ maˇ k'ai, shaˉ hoꞈ taˆ ve, caˇ tuˬ kaꞈ maˇ caˇ ve te ve, tzuhˬ kaꞈ maˇ dawˬ ve te ve, shuˉ kaꞈ maˇ dawˬ ve te ve meh, ngaˬ hui ma meh Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ ve meh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh-oˬ laˇ. Maˇ heˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ k'aw ji awˬ teh laˇ, เป็นศูนย์กลางไหม ให้พระเยซูเป็นศูนย์กลางไหม Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui awˬ k'aw ji ve awˬ ceuˬ hpehꞈ-oˬ laˇ meh leh, ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui teh-oˬ laˇ. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo dawˇ a nyi. Hkriꞈ yaˇ yoˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ-oˬ ve yoˬ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ teh ve chaw le. Chi hk'e htaˇ uiˍ la mvuh la g'a ve k'oˆ gaˇ ve naˉ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, ngaˬ hui te ve dawˇ ve k'ai ve laˬ ve teˇ ceuˬ le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ cawˇ ve htaꞈ g'a hawˍ daꞈ piˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ cawˇ ve htaꞈ g'a hawˍ daꞈ piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui ma G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ naˍ baꞈ teˇ teh ve leh, ngaˬ hui ma te ve dawˇ ve teˇ ceuˬ le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hawˍ daꞈ piˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hawˍ daꞈ piˇ ve, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh shinˉ nyi shu bon lawˬ kaꞈ ngaˬ hui ma awˬ hk'e leh oˇ taˇ pehˍ te toˇ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh shinˉ nyi bon lawˬ kaꞈ ngaˬ hui ma awˬ g'aˇ ga caˇ chehˇ ve k'oˆ law k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ naˍ baꞈ teˇ teh ve maˇ heˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ a shaꞈ teꞈ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ ve hpehꞈ ve. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve uiˍ la mvuh la g'a tuˬ ve chaw chi awˬ hk'aw hk'e le ve chaw g'a hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ naˍ baꞈ teˇ g'a teh ve leh, ngaˬ hui te ve dawˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve te hk'aˇ dawˇ hk'aˇ g'a hawˍ daꞈ piˇ ve k'o, ngaˬ hui te ve dawˇ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve dawˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ hk'aˇ g'a hawˍ daꞈ piˇ ve leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw mehˆ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ g'a teꞈ ve k'o, Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh Awˬ ha hpu htaꞈ g'aˇ va leh a shaꞈ g'a teꞈ ve k'o, le. Nawˬ ngaˬ hui ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ dawˇ cheˆ cawˇ ve kanˉ cawˬ la ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'oˆ daꞈ cawˇ ve kanˉ cawˬ la ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'ai leh te tuˬ ve kanˉ cawˬ la ve, chi hk'e le ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hk'aˬ hk'e te sheh yuˬ laˇ ve le. G'uiˬsha-oˬ, chi nawˬ ve a loˍ yoˬ leh k'oˆ leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hpuˇ nyi. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ a le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve ngaˬ hui maˇ ca maˇ mawˬ k'o, bon lawˬ, Awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ hk'aˬ hk'e le. Nawˬ a loˍ maˇ cawˇ law k'o, nawˬ chi hk'e te sheh yuˬ laˇ, oˇ hk'e te sheh yuˬ laˇ k'oˆ leh, Awˬ ha hpu htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw mehˆ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw hk'e le, chi hk'e le ve chaw g'a hpehꞈ ve le. Chi hk'e le ve chaw g'a hpehꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw leh, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw k'oˆ ve chaw hk'e leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ caˉ daꞈ k'o daꞈ leh awˬ chawˇ te daꞈ chehˇ ve. Shinˉ nyi teˇ nyi ceh laˬ leh bon yehˬ awˬ bon hkawˇ ceh na ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ma aˉ hk'aw chehˇ htaˇ kaꞈ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve, bon lawˬ ve awˬ hk'aw hk'a dehꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ g'aˇ va chehˇ ve le. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon cawˇ caˇ chehˇ ve, chi hk'e le ve chaw g'a hpehꞈ ve. Chi hk'e le ve chaw hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw, chi hk'e le ve yoˬ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw ngaˬ hui ca nyi teˇ yanˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh awˬ meh ceh Hkriꞈ yaˇ pfuhˇ a ve peh jaˇ. Te ve dawˇ ve, nyi ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ haꞈ nyi nyi teˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ hk'e le maˇ hpehꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw chaw laˬ ve le. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw tehꞈ k'oˆ ve law k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e le ve chaw g'a hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ teh ve le. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ cawˇ ve G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh hawˍ daꞈ tuˬ ve a shaꞈ g'a teꞈ ve, g'a cawˇ caˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ g'a teꞈ ve, leh ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw le, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha g'aˇ va leh a shaꞈ teꞈ ve chaw g'a hpehꞈ ve. Chi hk'e le ve chaw chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw le. Chi hk'e le ve chaw chi awˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ma awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ peuˬ leh chi hk'e le te chehˇ-oˬ laˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ma awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ peuˬ leh chi hk'e le te chehˇ-oˬ laˇ. Maˇ te sheˍ law k'o, awˬ yanˇ cawˬ sheˍ le. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ laˇ sheˍ. maˇ kuˬ hk'awꞈ laˇ sheˍ, maˇ yuˬ hk'awꞈ laˇ sheˍ. Awˬ yanˇ cawˬ sheˍ ve chi awˬ hk'aw hkui tcuhˉ tehꞈ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ leh G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Leh nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ awˬ lawn k'o hk'e leh, ngaˬ hui co ha pawˆ hk'aˬ hk'e te uiˍ la g'a tuˬ le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ chi hk'aˬ hk'e te uiˍ la mvuh la g'a tuˬ le. Ka naˉ ehˉ 7 maˬ awˬ hkuiˉ puiˍ 1 taw k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ geu leu g'a tcuhˆ loꞈ e ve yoˬ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ geu leu g'a tcuhˆ loꞈ e, อย่างราก le, ในพระเยซู. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ geu leu g'a tcuhˆ loꞈ e ve yoˬ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ e leh, Kawˇlawˇshehˇ liꞈ maˇ heˆ ve k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ e leh, oˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ liꞈ mehˆ kaꞈ Yeˍsuˆ a shaꞈ liꞈ awˬ dawˬ teˇ dawˬ le Yoˇhanˬ liꞈ hk'aw ngaˬ hui ca nyi nyi sheˍ. Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 15 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ka naˉ ehˉ 5 maˬ awˬ hk'aw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve le. Oˇ hk'e k'oˆ ve leh, ngaˬ hui awˬ k'aˉ hpehꞈ ve, a pehˉ meuˇ awˬ k'aˉ hpehꞈ ve chaw a pehˉ meuˇ awˬ te yaꞈ hk'a dehꞈ tcuhˉ nawꞈ a k'o hk'e leh, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la g'a ve le. Awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la g'a ve. Chi pa taw leh k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ k'aˉ chaw awˬ te yaꞈ tcuhˉ nawꞈ a laˇ law k'o, awˬ te oˇ ve chi awˬ hk'e leh miˬ hkuiˇ hk'aˬ ma chawꞈ laˇ leh awˬ k'aˉ awˬ hk'aˬ ma uiˍ leh awˬ shiˍ hk'aˬ ma nawꞈ tuˬ ve chi awˬ cehˬ oˇ ve chawꞈ taˉ la ve oˇ ve htaꞈ awˬ k'aˉ g'a chawꞈ yuˬ ve k'o, awˬ k'aˉ g'a chawꞈ yuˬ ve. Oˇ hk'e te htaˇ awˬ k'aˉ oˇ ve chi awˬ hk'e leh awˬ shiˍ nawꞈ la g'a ve. Hk'a shuˍ yoˬ. Chaw kaˬ lo kaꞈ nawˬ ngaˬ hui ma chaw awˬ suhˉ hpehꞈ law k'o, nawˬ ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ geu leu tcuhˆ loꞈ e law k'o, awˬ geu leu oˇ ve chi awˬ hk'a dehꞈ chi naˉ naˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ tcuhˆ loꞈ e, g'aˇ hteꞈ tcuhˆ loꞈ e k'o, g'aˇ hteꞈ naˇ chaweh g'aˇ hteꞈ loꞈ e k'oˆ gaˇ ve. Suhˆ cehˬ teˇ cehˬ, suhˆ yeˬ teˇ yeˬ, awˬ yeˬ yeˬ la laˇ law k'o, yawˇ awˬ cehˬ mvuhˇ hpehˇ g'aˇ hteꞈ taˆ e g'a tuˬ ve chi awˬ geu leu miˬguiˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ g'a tcuhˆ loꞈ e ve le. Awˬ cehˬ mvuhˇ hpehˇ mawˬ a ve kehˉ, miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ geu leu loꞈ e ve chi awˬ hk'e leh nyiˇ pun shehˆ pun k'awꞈ zuhˬ ve le. Oˇ hk'e mehˆ law k'o, yawˇ awˬ cehˬ mvuhˇ hpehˇ taˆ e maˇ g'a, chiˇ taˆ e maˇ g'a ve suhˆ cehˬ. Chi pa taw leh yawˇ miˬguiˬ suhˆ cehˬ, suhˆ yeˬ oˇ ve chi miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ geu leu g'aˇ hteꞈ tcuhˆ loꞈ e leh, miˬguiˬ hk'aw cawˬ ve awˬ hkuiˇ g'aˇ hteꞈ chawꞈ leh, yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo, yawˇ awˬ cehˬ awˬ hk'aw lo kuiˬ la ve teˇ htaˇ, awˬ cehˬ oˇ ve chi g'aˇ hteꞈ uiˍ taˆ la leh g'aˇ hteꞈ mvuh taˆ la ve k'o, chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la g'a tuˬ chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ tcuhˆ loꞈ e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve te liˇ te hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ma awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ cawˬ la loꞈ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ awˬ geu leu tcuhˆ loꞈ e cawˇ ve, g'aˇ hteꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ beuˆ loꞈ e cawˇ ve. Oˇ hk'e te htaˇ ngaˬ hui co ha hpawˇ lo uiˍ la mvuh la g'a tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ beuˆ loꞈ e chehˇ laˇ. Yaꞈ piˇ awˬ geu leu ceh chi hk'e sheh ceh kaꞈ yeˬ la law k'o k'oˆ leh, awˬ ceˬ ceh tiˉ te taˆ e law k'o, mvuhˇ mvuhˇ a laˇ k'o paˍ e ve, maˇ heˆ k'o awˬ ceˬ mvuh jaˇ laˇ k'o paˍ e ve, yawˇ awˬ geu leu maˇ tcuhˆ naˉ law k'o. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ uiˍ la mvuh la g'a tuˬ awˬ pon suhˆ cehˬ hk'a shuˍ shuˍ, miˬguiˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ tcuhˆ loꞈ e law, yawˇ ve awˬ cehˬ g'aˇ hteꞈ uiˍ taˆ e ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ tcuhˆ loꞈ e tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ beuˆ loꞈ e tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ yeˬ chehˇ tuˬ loˍ ve. Oˇ hk'e te htaˇ ngaˬ hui awˬ to co ha hpawˇ chi uiˍ la mvuh la g'a ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te tcuhˆ loꞈ e le hk'aˬ le Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Ngaˬ kaꞈ tcuhˉ juˆ maˍ, ngaˬ kaꞈ ca tcuhˆ loꞈ e Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw le htawˆ pawˍ a leh hk'aˬ le Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ mawˬ ve a. Hk'e hk'aˬ hk'e te tcuhˆ loꞈ e g'a tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ ngaˬ hui maˇ chawꞈ g'a tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve te liˇ te hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ g'aˇ hteꞈ g'a hpehꞈ tuˬ le. Hk'aˬ le Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ mawˬ ve a. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ tcuhˆ loꞈ e g'a tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ a yeˇ g'a te ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ a yeˇ g'a te ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Hpaˍriˍsehˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yuˇdaꞈ chaw Hpaˍriˍsehˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Nawˬ hui Liꞈ hpu g'aˇ hteꞈ hpfuhˆ nyi leh awˬ g'aw nyi leh oˇ kaˬ lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ dawˇ ve, Liꞈ hpu awˬ hk'e leh ngaˬ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ ve le. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ awˬ lawn Liꞈ hpu awˬ hk'aw shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, Yeˍsuˆ awˬ lawn Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ a ve pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ tcuhˆ loꞈ e leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo ve daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ loꞈ la tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, Liꞈ hpu g'aˇ hteꞈ g'aw tuˬ, Liꞈ hpu g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ henˇ tuˬ, Liꞈ hpu g'aˇ hteꞈ shiˍ maˇ la tuˬ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Liꞈ hpu g'aw bawˬ ve, bon hkawˇ na bawˬ ve, Liꞈ hpu g'aw bawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, co ha hpawˇ lo uiˍ la maˇ g'a mehˍ. Bon hkawˇ na ve k'oˆ ve kaꞈ, bon hkawˇ chi ma ma hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ na leh nawˬ co ha hpawˇ lo uiˍ la ve tiˉ maˇ heˆ mehˍ, shaˍ tiꞈ te. Maˇ heˆ ve maˍ yaꞈ paˍ maˍ hpiˆ paˍ k'oˆ ve chi, oˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve Liꞈ hpu teˇ dawˇ htaꞈ yuˬ laˇ leh nawˬ ngaˬ hui htaꞈ ca maˍ la ve mehˆ. Ngaˬ hui maˇ yehˇ chehˇ ve Liꞈ hpu htaꞈ ceh yuˬ laˇ leh ngaˬ hui maˇ ca peˬ la ve le. Ngaˬ hui maˇ yehˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ ceh yuˬ laˇ leh ngaˬ hui maˇ ca peˬ la ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Hk'e na, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ ve Hkriꞈ awˬ moˍ k'oˆ ve le. Hkriꞈ awˬ moˍ k'oˆ ve cawˬ ve. Hkriꞈ awˬ moˍ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le k'o, yawˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ yoˬ. Liꞈ hpu ngaˬ hui maˇ hk'e le yehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ yawˇ ve awˬ moˍ hk'aw loꞈ e leh yawˇ geh awˬ moˍ yaˇ ca te k'oˆ law k'o, yawˇ geh awˬ iˉ kaˆ teˇ pawˆ g'a tuˬ sheˍ k'o. Awˬ lawn k'o, tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw Peˍtruˆ k'oˆ ve a, nawˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw iˉ kaˆ maˇ tuˬ law k'o, venˇbaˆ hpehˇ ve maˇ g'a k'oˆ ve. Chi pa taw tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw ceh iˉ kaˆ maˇ tuˬ law k'o, nawˬ Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, Awˬ ha hpu G'uiˬsha shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hawˉ iˉ kaˆ ca tuˬ laˇ ve maˇ lawˬ. Chaw la ve le. Chi ve oˇ ve sheh g'aˇ teˇ G'uiˬsha-oˬ, iˉ kaˆ ca tuˬ laˇ ve maˇ lawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw ceh taˆ taˆ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ tuˬ sheˍ k'o, nawˬ yawˇ hui awˬ moˍ te laˇ maˇ g'a, nawˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ k'oˆ ve chi hk'e te laˬ ve le. Chi pa taw leh, ngaˬ hui na nyi k'o, Yoˇhanˬ liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ ve law, tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw ca nyi Peˍtruˆ chi hk'e k'oˆ ve law. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ yuˬ laˇ oˇ hk'e le ve chi, ngaˬ hui te chehˇ ve chi maˇ cawˇ ve leh oˇ ve cawˇ ve leh chawˬ laˬ ve le. Ngaˬ hui liꞈ hpu maˇ shiˍ k'o chawˬ laˬ ve k'o, chi pa taw leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chaw, shu maˍ laˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ chaw hk'a peu-eˬ cawˇ peuˬ ve mehˆ mehˍ laˇ. Liꞈ hpu htaꞈ k'a k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh nyi nyi sheˍ ve, yawˇ k'oˆ chehˇ ve cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ. Ngaˬ maˇ taˍ pehˆ mehˍ laˇ. Ngaˬ maˇ hpaˍ maˇ mehˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw, liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve chaw hk'aˬ hk'e le. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ ponˬ g'a tuˬ awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ ceh tiˉ cawˬ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ laꞈ ka hk'oˆ lo sheˆ yaꞈ la ve ceh ngaˬ hui venˇbaˆ ponˬ laˇ g'a ve. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaˇ paˍ uiˍ hk'a peu-eˬ maˇ suh ve chaw, yehˬ miˉ hk'oˆ shehˆ a ve yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ htaꞈ ceh ponˬ ve le. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaˇ paˍ uiˍ maˇ suh ve chaw, yehˬ miˉ hk'aw shehˆ a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ ceh ponˬ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ ceh tiˉ cawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ tsuhˇ baˬ g'a ve, venˇbaˆ htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw saˍ laꞈ k'awꞈ tawˆ la leh bon maˍ chehˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ k'oˆ ve chaw venˇbaˆ hk'a peu-eˬ toꞈ baˬ g'a ve k'o, Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ venˇbaˆ toꞈ baˬ g'a law k'o, aˬ ma te Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo ca tuꞈ hkanˍ ca hkanˍ suh la tuˬ loˍ ve le. Aˬ ma te Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ maˇ toꞈ baˬ tcuh ve le. Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e maˇ k'oˆ. Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e maˇ cawˬ. Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ venˇbaˆ toꞈ baˬ g'a ve, venˇbaˆ hpehˇ g'a ve maˇ cawˬ. Liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˬ. Taˇ dawˇ yaꞈ, taˇ na yaꞈ piˇ, shu maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le le, Liꞈ hpu hk'aˇ suh maˇ hawˍ ve law k'o, maˇ cawˇ ve, maˍ yaꞈ ve k'oˆ ve chi cawˬ laˬ ve k'o, chi pa taw leh ngaˬ hui Liꞈ hpu g'aw leh Liꞈ hpu g'aˇ hteꞈ heˆ, Liꞈ hpu g'aˇ hteꞈ nyi k'oˆ ve chi ca laˬ ve. Shu k'oˆ chehˇ ve chi Liꞈ hpu hk'aˇ suh hawˍ laˇ maˇ hawˍ laˇ. Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ venˇbaˆ tsuhˇ baˬ g'a ve k'oˆ laˇ k'o, maˇ nga e le. Oˇ teˇ hk'e hpeˆ tehˆ hpeˆ tehˆ ca paˍ zuhꞈ k'o, ngaˬ venˇbaˆ chi Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ hk'aw tsuhˇ baˬ peuˬ, tuˉ baˬ peuˬ, hkeuꞈ nuˬ hpu nuˬ tuˉ tehꞈ k'o, maˇ ca heˆ mehˍ laˇ. Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e maˇ cawˬ. Venˇbaˆ ponˬ g'a ve chaw Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ ceh tiˉ cawˬ ve, taˇ na yaꞈ piˇ. K'o maˍ yaꞈ ve awˬ moˍ, maˍ hpiˇ ve awˬ moˍ k'oˆ ve chi cawˬ la ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, ngaˬ ceh tiˉ cawˬ ve k'o, bon lawˬ laˇ k'o na e puiˉ ve, awˬ kaˍ nu shu hk'e mehˆ ngaˬ maˇ lawˬ k'o maˇ ca na e k'o, awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh bon lawˬ na e paˍ ngaˬ tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi hk'e laˬ ve le. Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e mehˆ bon lawˬ na e ve awˬ laꞈ shawˍ k'o, nawˬ kaꞈ nyi ma cawˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw hkui tcuhˉ taˍ leh G'uiˬsha awˬ laꞈ shawˍ chi ngaˬ kaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ. Nawˬ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon, nawˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ shaˉ hkiˆ maˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ kaꞈ chaw naˬ teˇ hpaˍ na e tcuh gaˇ jaˇ. Laꞈ shawˍ piˇ laˇ hpehꞈ laˇ. G'uiˬsha geh lawˬ, G'uiˬsha laꞈ shawˍ piˇ laˇ k'o, nawˬ kaꞈ bon lawˬ leh na e puiˉ ve k'o shu a laˇ. Oˇ ve teˇ g'aˇ ceh kanˇ paˆ cawˬ leh oˇ ve teˇ g'aˇ ceh chi mehˆ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw chi hk'e cawˬ ve, oˇ ve awˬ laꞈ shawˍ. Chi pa taw ngaˬ hui chi hk'e fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ maˇ g'a k'o, awˬ leh meuˇ chaw to chaw ceh ngaˬ hui yonˍ leh chaw to chaw ceh ngaˬ hui chiˇ taˇ leh chaw to chaw hk'aˇ suh ceh ngaˬ hui g'a yuˬ k'ai leh, oˇ gaˬ la nawˇ la htaˇ shiˍ la htaˇ kaꞈ k'o, oˇ htaˇ kaꞈ hk'e tehꞈ shiˍ hk'e k'o maˇ heˆ. Oˇ htaˇ kaꞈ hk'e tehꞈ shiˍ hk'e mehˆ chi feu lawˬ ve a teˇ hkui k'awꞈ k'oꞈ ve a feu k'ai tuˬ le. Chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, co ha hpawˇ lo uiˍ la ve Hkriꞈ yaˇ, uiˍ la heh la-oˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon le. Liꞈ hpu htaꞈ k'ai leh yaꞈ shu bon kuˬ hkawˇ hk'aw k'oˆ ve hk'e le, paw la guiˇ shiˍ ve yaˇ cuˇ g'aꞈ meuꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi g'aˇ hteꞈ hiˆ tuˬ loˍ ve. Chi hk'e te htaˇ ngaˬ hui co ha hpawˇ lo uiˍ la g'a ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ heˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tcuhˉ loꞈ e maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn k'oˆ a ve Liꞈ hpu chi ngaˬ hui maˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ g'aw leh na g'a tuˬ maˇ te law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve daꞈ hkuiˇ ca hkuiˇ ngaˬ hui yuˬ laˇ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tcuh tuˬ ve chi hpehꞈ la maˇ g'a. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw tcuhˉ taˍ. Liꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ. G'uiˬsha geh lo bon lawˬ tcuhˉ taˍ. Liꞈ hpu ceh g'a leh peuˬ e mehˆ bon kaꞈ hk'a dehꞈ lawˬ le. G'uiˬsha naꞈ uˉ hk'a dehꞈ te daꞈ. G'uiˬsha nawˬ maˇ aˬ ma k'oˆ laˇ gaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ aˬ ma hto laˇ gaˇ ve, ngaˬ hui maˇ ve bon lawˬ hkawˇ ngaˬ hui maˇ heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ ve, bon lawˬ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ. Leh yonˍ ve chaw htaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˇ muiˬ daꞈ chehˇ ve, yonˍ ve chaw awˬ chawˇ awˬ paˇ muiˬ daꞈ chehˇ. Nawˬ hpehꞈ chehˇ ve pa haˉ oˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha ga piˇ ve g'a-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ g'a sheˍ ve pa taw dawˇ maˇ tawˆ le. Awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ kaꞈ maˇ te gaˇ-oˬ. Awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh shu awˬ to kaꞈ ca tiˇ pehˍ lawˬ lawˬ, nyi ma hk'aw g'aˇ hteꞈ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yonˍ ve chaw awˬ chawˇ te daꞈ ve pa taw leh, oˇ teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ ve chaw, oˇ awˬ lawn chi hk'e le ve yoˬ g'a hkanˍ, a lo ngaˬ kaꞈ oˇ hk'e le ve shuˍ jaˇ neˬ, a lo ngaˬ kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve, yawˇ k'oˆ ve hkawˇ kaˇ leh chi hk'e le laˬ ve le. Chi pa taw leh, yonˍ ve chaw chawˇ chaw awˬ chawˇ awˬ paˇ hk'a dehꞈ muiˬ daꞈ chehˇ, สามัคคีธรรม กับผู้เชื่อ สามัคคีธรรมกับผู้เชื่อ อย่าขาด le. Chi pa taw yonˍ ve chaw chawˇ yonˍ ve chaw teˇ geh awˬ chawˇ awˬ paˇ muiˬ daꞈ ve, ngaˬ ngaˬ k'oˆ lo bon lawˬ la ve awˬ chawˇ awˬ paˇ te daꞈ ve, naꞈ uˉ te daꞈ ve, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve chi awˬ hk'e leh, taˇ ha piˇ k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ g'aw, co ha hpawˇ uiˍ la tuˬ ve bon hk'a dehꞈ lawˬ tcuhˉ taˍ. Yonˍ ve chaw awˬ chawˇ awˬ paˇ hk'a dehꞈ te daꞈ. Chi hk'e te ve law k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ geu g'aˇ hteꞈ tcuhˉ loꞈ e chehˇ ve. Chi hk'e te ve law k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ g'aˇ hteꞈ chaw yuˬ leh, ngaˬ hui awˬ co ha hpawˇ lo uiˍ la tuˬ ve te chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, chi hk'e te leh ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ chawˇ awˬ paˇ te daꞈ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui chi hk'e te g'aw leh henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve law k'o, yehˬ te ve hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve ceˇ. Yehˬ chi ve te htaˇ chi ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve bon yehˬ chi te htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ hk'awꞈ lawn k'oˍ lonˉ hk'e le ce yuˬ laˇ, yehˬ chi hk'e le te yuˬ laˇ, chaw kaˬ lo tcuhˍ tiˍ tcuhˍ tiˍ leh chi hk'e le hpehꞈ la meh le. Awˬ hkuiˉ puiˍ k'o awˬ hawˉ awˬ cawˇ te leh awˬ cawˇ te peuˬ aˉ k'o yehˬ hkuiˉ dawˬ te taˆ, yehˬ hkuiˉ dawˬ te taˆ peuˬ aˉ k'o mvuhˇ hpe beh tuˬ te, mvuhˇ hpe beh tuˬ te peuˬ aˉ k'o awˬ jaˇ liꞈ kiˇ shiˍ kawˍ ve teˇ pawˆ teˇ shiˍ nyiˇ shiˍ hk'e te g'awˆ k'awꞈ leh leh meuˇ k'awꞈ leh awˬ dawˇ a hk'e hpehꞈ la htaˇ bon yehˬ lonˉ chi hpehꞈ la ve hk'e le. Ngaˬ hui kaꞈ co ha hpawˇ lo uiˍ la leh G'uiˬsha dawˇ law a ve hk'e le biˇ la g'a tuˬ chi awˬ hk'aˇ leh, chi ve teˇ pawˆ chi ve teˇ ceuˬ loˍ ve law. Leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'awꞈ chi hk'e k'oˆ ve law, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e heuˆ gaˇ ve law, awˬ to hk'aw g'awˆ keu, oˇ ve teˇ ceuˬ g'awˆ keu, g'awˆ g'awˆ k'awꞈ leh awˬ hk'aˇ leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Ngaˬ hui kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve bon yehˬ ngaˬ hui awˬ to hpehꞈ la ve hk'e le, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo co ha hpawˇ uiˍ la ve chaw hpehꞈ la g'a ve le. Teˇ pawˆ teˇ hpehꞈ maˇ g'a mehˍ laˇ, teˇ pawˆ teˇ pa maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ teˇ ceuˬ nyiˇ pawˆ nyiˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ mvuhˇ mvuhˇ chi hk'e te pa laˇ g'a ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh g'aꞈ yuˬ law k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo co ha hpawˇ lo uiˍ la g'a tuˬ chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ awˬ g'uiˬ tcuhˆ loꞈ e tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui chi hk'e te leh co ha hpawˇ lo uiˍ la mvuh la tuˬ ve g'aˇ hteꞈ te ve law k'o, ngaˬ hui lehˬ co ha hpawˇ lo g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la g'a ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ hk'aw bon lawˬ kaꞈ maˇ haˉ shu mehˆ g'uˇ suhˍ tawˆ la leh le. Yaꞈ hk'aˇ chi ve teˇ hk'awꞈ k'aw cawˇ caˇ leh awˬ leh meuˇ hkui tcuhˉ k'oˍ viˇ ehˍ hk'aˬ hk'e chi hk'e k'oˆ maˇ g'a kaꞈ shehˆ hkawˇ k'oˆ g'a ve, ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ k'aw liꞈ hkawˇ kaꞈ maˇ haˉ shu mehˆ g'uˇ suhˍ le. Yaꞈ hk'aˇ chi ve teˇ hk'awꞈ k'aw hk'e leh a, teˇ g'aˇ tiˉ k'aꞈ maˇ haˉ ve pa taw shu hkawˇ yeˬ te kuiˬ shu awˬ moˍ k'a kuiˬ awˬ g'awˬ ca huˉ k'a leh a, shu g'uˇ suhˍ liꞈ hkawˇ huˉ k'a k'o chi hk'e hpehꞈ law g'a tehꞈ shaˍ laˇ ve pa taw leh a, awˬ meuˇ meuˇ chi hk'e te leh liꞈ hkawˇ k'a ve chi htaˇ maˍ daꞈ hpehꞈ ve. A nyi hk'awꞈ k'o liꞈ hkawˇ kaꞈ maˇ k'a, yaꞈ hk'aˇ ceh hk'awꞈ k'o liꞈ hkawˇ kaꞈ k'a awˬ lawn. A nyi hk'awꞈ k'o hkawˇ yeˬ kaꞈ maˇ te, ceh hk'awꞈ k'o hkawˇ yeˬ kaꞈ te law awˬ lawn. A nyi hk'awꞈ k'o hpu taˇ ceh kaꞈ ca shaw ve maˇ heˆ, ceh hk'awꞈ k'o hpu taˇ kaꞈ shaw chehˇ law. Teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ, a nyi hk'awꞈ k'o shu a ceh shu a ga piˇ ve k'o chi shiˉ leh jaˇ le. Maˇ te gaˇ law k'o a shu kaꞈ yehˇ cawˇ tiˉ tiˉ yoˬ pu k'oˆ ve chaw leuˉ maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ peꞈ pa laˇ ve ceh hk'awꞈ ceh shu kaꞈ ga piˇ gaˇ ve, shu kaꞈ ga piˇ puiˉ ve nyi ma cawˬ law law. G'uiˬsha kaꞈ, G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ gaˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw te gaˇ ve nyi ma cawˬ law. Peꞈ pa ve awˬ ceuˬ teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh ngaˬ hui co ha hpawˇ chi hk'e peꞈ pa tawˆ la ve awˬ ceuˬ te yaˇ gaˬ-oˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui co ha hpawˇ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ tcuhˆ loꞈ e chehˇ-aw laˇ. Maˇ heˆ leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw ceh ngaˬ hui chehˇ chehˇ-aw laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, dawˇ nyi tuˬ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo G'uiˬsha awˬ hk'aw teˇ nyi kehˉ teˇ nyi g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la tcuh gaˇ ve, maˇ biˇ maˇ lawꞈ sheˍ pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ htehꞈ laˇ leh biˇ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui te laˇ gaˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ-aw le. Ngaˬ hui co ha hpawˇ lo uiˍ la g'a tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a haꞈ yuˬ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ g'uiˬ lo g'aˇ hteꞈ tcuhˆ loꞈ e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ htaꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'awˇ hpoˇ shaw hpoˆ htaˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw co ha hpawˇ lo uiˍ la mvuh la ve ceh g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le. Teˇ geh bon lawˬ. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le nawˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la tcuh gaˇ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ mawˬ la peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ haˉ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hk'aw a yiˇ maˇ te leh a hk'e le hpehˇ baˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ leh, nawˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la gaˇ ve meuꞈ ve shiˉ ve nyi ma g'aˇ hteꞈ cawˬ la tuˬ awˬ pon nawˬ ha k'aˉ leh gaˬ la tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ shehˍ yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ponˬ laˇ ve, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ g'uˇ peuˬ shehˍ yuˬ laˇ-oˬ. Nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh g'a htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a leh, nawˬ hk'aw uiˍ la mvuh la g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ shehˍ yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw awˬ pon, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw awˬ pon, nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh ce leh naˬ veuˬ gawˬ veuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ piˇ chehˇ sha cawˬ sha awˬ bon nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ. Nawˬ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw awˬ pon yawˇ awˬ pon gu teh taˍ ve daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw, nawˬ hpeuꞈ maw piˇ leh nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ la tuˬ awˬ pon nawˬ ha k'aˉ leh shehˍ yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ shehˍ yuˬ leh awˬ bon piˇ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ k'o G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Ngaˬ hui chaw awˬ pon lonˉ kaꞈ k'a muiˬ lehꞈ teˇ maˬ htaꞈ k'a taˉ leh hpehˇ tuˬ ve le. K'a muiˬ lehꞈ teˇ hpaˍ 245 maˬ suh k'a peuˬ htaˇ, saˍ lonˉ aˬ yaw laˆ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ le. Peuˬ htaˇ ngaˬ hui bon lawˬ ve hpehˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ve awˬ cawˬ yoˬ. Nawˬ cawˬ nawˬ htaꞈ maˍ peuˬ laˇ. Yeˍsuˆ htaꞈ ca hto piˇ-oˆ. Yawˇ nawˬ htaꞈ a yehˬ chi taˍ leh, nawˬ sha gaˇ sha la tuˬ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ meuˬ daꞈ ve, shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˍ.